ីខណៈនេះគ្រឿងគប់នៃការប្រកួតកីឡាអាស៊ីអាគ្នេយ៍លេខទី32នៅព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាត្រូវបានបំភ្លឺឡើងនេះជាពេលវេលាដែលប្រជាជនកម្ពុជាបានទន្ទឹងរង់ចាំយ៉ាងអន្ទះសាអស់រយៈពេល64ឆ្នាំនៃព្រឹត្តិការណ៍កីឡាអាស៊ីអាគ្នេយ៍នៅព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាការមិនគិតថ្លៃហូបចុកស្នាក់នៅដែលស្មើនឹងម្នាក់50ដុល្លារនៅក្នុងមួយថ្ងៃការមិនគិតប្រាក់សម្រាប់ការចូលទៅទស្សនាថ្ងៃបើកថ្ងៃបិទនិងការចូលរួមទស្សនាការប្រកួតផ្សេងៗបានក្លាយទៅជាប្រវត្តិសាស្ត្រថ្មីនៃព្រឹត្តិការណ៍ SEA Games ដែលកម្ពុជាធ្វើជាម្ចាស់ផ្ទះក្រោយពីរងចាំអស់រយៈពេល64ឆ្នាំជាពិសេសទស្សនវិបនៃថ្ងៃបើកដ៏អស្ចារ្យបានធ្វើឲ្យពលរដ្ឋខ្មែររំភើបរហូតមានបងប្អូនមួយចំនួនស្រក់ទឹកភ្នែកដែលបង្ហាញអំពីប្រវត្តិសាស្ត្រនិងបង្ហាញអ្វីដែលខ្មែរមានស្ទើរតែទាំងស្រុងអ្វីទាំងអស់នេះគឺលើសពីការប្រកួតកីឡាការដណ្ដើមមេដាយតែធ្វើឲ្យកម្ពុជាចំណេញជាច្រើនពីព្រឹត្តិការណ៍ SEA Games ឆ្នាំ2023ជាពិសេសគឺទៅលើវិស័យទេសចរដូច្នេះតើការចំណេញផ្នែកទេសចរនេះចេញជារូបរាងបែបណាទៅជួបជាមួយនឹងអ្នកជំនាញជាមួយនឹងខ្ញុំទាំងអស់គ្នាលោកដិនសមេធិរិទ្ធគឺជាប្រធានសមាគមសន្តិគមកម្ពុជាលោកបានបង្ហាញអំពីប្រវត្តិនៃការរៀបចំព្រឹត្តិការណ៍ SEA Games ហើយនឹងចំណាប់អារម្មណ៍ខ្លះៗតាក់ទងជាមួយនឹងព្រឹត្តិការណ៍ SEA Games ដែលកម្ពុជាធ្វើជាម្ចាស់ផ្ទះនៅក្នុងឆ្នាំ2023នេះតាក់ទងនឹងព្រឹត្តិការណ៍ SEA Games ដែលកម្ពុជាជាម្ចាស់ផ្ទះហើយដូចលោកប្រណុនបានជ្រាបកម្ពុជាយើងជាសហស្ថាបនិកមួយណាក្នុងចំណោមប្រទេសស្ថាបនិកទាំង5ហ្នឹងពីដើម SEA Games មិនមែនឈ្មោះ SEA Games ទេឈ្មោះ Southeast Asia Peninsula Game បានកីឡាសម្រាប់ជ្រួយអាស៊ីអាគ្នេយ៍ពេលនោះមានតែកម្ពុជាថៃឡាវភូមានិងវៀតណាមខាងត្បូងជាអ្នកសហបង្កើតព្រឹត្តិការណ៍នោះហើយបើតាមខ្ញុំចាំបានដូចជាថៃគេទទួលលើកទី1ទី2មិនដឹងប្រទេសណាទេទី3ដូចជាឆ្នាំ1963ហ្នឹងគឺទៅតាមខ្ញុំចាំមិនខុសកម្ពុជាត្រូវបានធ្វើជាម្ចាស់ផ្ទះក៏ប៉ុន្តែដោយសារយើងមានបញ្ហានយោបាយមួយចំនួនយើងអត់ទទួលចឹងទៅយើងពន្យារលហូតមកដល់ឆ្នាំ2023នេះហើយខ្ញុំគិតថាសម្ដេចនាយកវិក្រតបាកម្ពុជាមានការប្រតិព្រៀងត្រៀមដើម្បីបង្កើតព្រឹត្តិការណ៍ដ៏អស្ចារ្យនេះឡើងដោយលោកប្រណុនចាំហើយយើងដូចធ្វើ start នឹងយូរដែរហើយណាដើម្បីត្រៀមកិច្ចការនោះអញ្ចឹងយើងចង់ធ្វើឲ្យពិធីនេះមួយបរិបូរទទួលគេឲ្យគេសប្បាយតាមខ្ញុំមើលខ្ញុំទៅសង្កេតមើលណាហើយខ្ញុំបានទៅចូលរួមបើកផ្ទាល់គឺ startមកដល់ដាច់ជួរនេះធំល្អណាស់ស្អាតហើយយើងមានសេវាកម្មគ្រប់គ្រាន់ដើម្បីទទួលគេយើងមិនមានស្តាតសម្រាប់លេងកីឡាសម្រាប់ប្រកួតតែយើងមានទាំងកន្លែងស្នាក់នៅរបស់កីឡាករបណ្ដាប្រទេសផ្សេងផ្សេងហើយយើងមិនយកលុយគេទេអញ្ចឹងចំណាប់អារម្មណ៍ដ៏ល្អជាច្រើនទីមួយយើងមានគេហៅថាហេដ្ឋារចនាសម្ព័ន្ធគ្រប់គ្រាន់ដើម្បីទទួលគេទីពីរយើងមានកន្លែងស្នាក់នៅយើងផ្ដល់ម្ហូបអាហារហើយដូចជាប្រវត្តិសាស្ត្រហើយគេប្រទេសផ្សេងផ្សេងគេគិតលុយទូក្នុងតម្លៃណាពិសេសណាមួយក៏គេនៅតែគិតប៉ុន្តែកម្ពុជាទទួលគេដោយភក្តីភាពដោយភាពស្មោះសរនោះហើយគឺជាចំណុចដ៏អស្ចារ្យហើយការបើកពិធីបើកនេះគឺកម្រិតអូឡាំពិកមិនមែនកម្រិតស៊ីហ្គេមទេគឺមានការភ្ញាក់ផ្អើលពីពិភពលោកពីបណ្ដាប្រទេសអាស៊ានយើងគឺយើងត្រៀមធ្វើឲ្យអស្ចារ្យកម្មវិធីនេះដើម្បីឲ្យសមនឹងកិត្តិយសដែលយើងមិនធ្លាប់ធ្វើហើយយើងធ្វើនេះខ្ញុំគិតថាជាថ្ងៃប្រវត្តិសាស្ត្រមួយសម្រាប់កម្ពុជាអញ្ចឹងចំណុចពិសេសទាំងអស់ដែលខ្ញុំរៀបរាប់នោះខ្ញុំគិតថាជារឿងដែលអស្ចារ្យមែនទែនសម្រាប់កម្ពុជាក៏ដូចជា
Protein ASEAN tặng đọc tiết đang chơi một liên nước Campuchia nằm bên đảo miền đáy luôn. Hay mùi mình tiết khi bị đá mình dân khâm thầy dương đất một kỳ là hồ tê tầm một đo mà sao mắm dương nó cho lịch bì lịch bấy là ngày nó dương làng lịch bì bằng tay chắc bị thằng ấy lên máu dương đất một kỳ là hốt tìm xe bị đáy bia nâng chìm luôn bị đáy sở rộng nâng dương ổ cha xâm rạp Campuchia trong mình cảm nhận cả khăn. Chúng nói lịch thâu chỉ trán bàn cát láng nơi bê đại Campuchia thôi chỉ mà chạp tế nơi bắt tất cả SEA Games lược tì 30 pì. Đại nước nông nô Campuchia bàn chùm nái bàm màn mở rối đọc bàm bây liên đô la âm rích. Đại kết tăng bì ca riêng cho mê thà ra chân à xâm phôn cực bài bàng tăng bì bây chân nằm môn chìa bàn tò bàn tòp. Đồng lấy ní có bốc chùm mùi nâng bàm bì liên đô la. Đại chùm nái lược ca hốp chốc nâng đực chùn chùn xâm rạp rốt tế phô kê la tăng ốc nông à dì ạc này. Được chứ nè, đại sao tại các dấu chất tục đã cả bằng bài người rịp trong bật tất cả SEA Games lực ní, kê mơ khơi thà Campuchia nâng từ tuôn bàn nâng ất thịp bộ lõ chứ tràn. Nếu khi nông nông, vì sao tại cho hạ bây đời chìa cổng bóng tay trở đáng xa lạp chạp dô bà giáo chứ tràn. Lục đánh xe mê thế đất có bàn bằng hai ông bì phó chồng nâng nông vì sao tại cho, đại Campuchia thôi chìa mà chạp tế, bật tất cả SEA Games lực tì 30 bì ní. Tiếp tôn nông phó chồng nâng từ lư, vì sao tại cho khiêm kinh thà. SEA Games này tìm mùi chùi Campuchia tràn bố thà tăng cây lá có tăng nét đầy mô lên mô con trô tăng cả nạc bọt tập phù nơi bà tế hà riêng rồi có bà tế nền đi là cái chạm hà rôm rồi có cái sản hà vi say cây lá nâng sử mẹm nét đầy mặt bàn mô xót rồi có nét đầy xóa mô dù hói gọt nâng mô khơi nơi mục mọt thamay nó bọt Campuchia đồ chân này hói dùng cực thà gọt máu gọt dùm bái gọt nâng nôm biết nâng nôm tất nấy hiếp vì xe nâng tư bạp bóng ôn mà phẹt gọt nằm phì vật hồn nạp hiếp nây bà rì chìa nạ chạc Campuchia hay khiếm có chô chất tọt mưa bò rà miên bà tê chất khang hay khiếm khơi chì vì xe nâng khang thay nú bò TBS là cái đã đồ chìa PBS vinh bò miên rụp sạc chà mùi núng bọn nó bị chân dây bị ảnh riêng chân thì bị thấy những con dây bị ảnh riêng chân bọn nó bị chân con dây nó chô cận đa môi trầm trời bọn lệch bay dân đá bọn nó miên sử đi bọn kia bọn lệch bay thay khao xa mấy tên nó kiến dây rất xa vì Campuchia chân cái miên cao phía bảo ơn cái miên cao rộng phướp bây giờ là Campuchia bản thơ đối chứ này hả ấy trong kết thám rất là cao đi nâng sốt tiên bế đô nó bỏ phiêu ăn rã chết tràn đã bởi cái xua Campuchia căn ta bị xe hai cả chân em bị đầy đó tràn nó bỏ Campuchia nâng có thứ cái mưu khơi nhà Campuchia bất chìa rì châm ra hẳn á tôi chơi hỏi khiêm kết thà khói của địch ca ní nâng ai chạy thì bố tràn ta đón bằng đạp thì hà riêng đại nẻ mà hỏi chồng nguồn bóng ôn mất phẹt rút xa khi mà lên Campuchia mà đón tiết nè hay nhưng chưa thay nẹ khá của cây la và cốt đôi chứ chọc tam bình như xa mà chúng muốn chọc bằng đá bằng đá nhưng chưa thay cốt nâng chết từ lên thép xinh xinh rồi bọn tên cho xinh xinh để gọt chọn tờ nè hay dương có một bà cốt nơi trong bình đai thôi bọn dương bà cốt thông nơi bình nhưng nên cả bà cốt nơi xìm hiếp vì nơi cái nông cổng xe nụ nơi kẹp nơi cầm bột chữ đa dân cọt của bạn kết sản là tìm nũ hay nhưng chưa nè là nũ bị chọc có cọt ai chiên mà lên phòng bình rồi có đồng bọn xin xin để cọt chọc Được chứ nên mình này thà Campuchia từ tù bàn bà giáo nâng áo cả chỉ trán bị ca rịp trong bà tất cả lực ní đó cần lộn mốt ai gặp đồng vắt trong rào ấn có thuộc bàn lực làng phòng đại thà vì sai chỉ trán nâng từ tù bàn bà giáo đòi bà giáo nâng nông nông miên vì sai tê xó vì sai bà đệ sản thà rạc cách cao vi nị dốt bọn tăng vì sai cả tốt phòng đài. Được chứ nè, nè cứ chỉ ảo cao muối đại Campuchia ai có sang một mốt, ai bảo tếp xem lưu bị phục lục bàn score, nâng bánh cỡ sai phân ích một Campuchia. Ở chiếc bị xét, cỡ bị Campuchia bàn điệp trong bật tất cả nếp bồn màn thay ngay còn lộn mốt. Cứ Campuchia chùm đánh dẫn cháu nâng nông cao bằng cao xa mà kỳ phiếp, rồi bó bó rốt tăng khăn nông nâng cỡ sọc. Ở bó rốt khám ai mình xa mà đặt đầy chiếc này giống, mình mốt tăng nạp phiếp chỉ khám ai. Nâng miên xe mà đặt đây nâng nông ca prăng prang tỏ su nâng nông chi vất nâng nông ca có sang khuôn ánh đầm bầy cổ xá có được chia sống cung chết phong đài. Tiếp tục nâng xâm nua tha ta và chị bộ rọt của riêng khuôn giang na hay là bọt giang na nâng xâm tha dương chìm giả tè nâng đưa dương chương phí dụng lên tè chân
dương nông trong số phim ca ná dương trở tới xa xa nhìn nhầm dương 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 gia tia xoa cung ghi pro cây lá dương bậc cuốn bậc cọt háo dương chọn xin nhà dương chọn bàn người tay phần môi tiết dương dương gia tia dương cua được bắt đầu nơi phim cọ ra nhé ở đây dương được nông phá lạ sành nhà thì sẽ cho dương dương miền hai nhé Campuchia, Brazil, Acharya hay dùng miệt bị một mặt tiền feel the warm miền tây thà zoom nhẹ miệt phìp cọ đầy mà này dùng để bỏ phìp cọ đầy ở quạt ta mới dạ snap mình nhầm ta mới dạ cả cua xong ta mới dạ cả chui chung trên quạt để quạt chọn màn chuẩn nuôi bị dương dương chìm trả tiền dương chui quạt dương xóa cùng quạt tam cục cục hiệp đam bay ao nhà nút sao vậy ní quạt chạm quạt chọn chạm cho mùi dương hay còn trong mà liên dương đo hai đoạn tiền hay dưới ngày nào mỗi coi dương ai thì liên coi hạt đấy chứ coi dương coi sang cũng nhẹ thùng nôn vì học cả đi tới dương ai vô học cả khi học cả đi đam bị bằng to cũng đi cũng nhẹ thùng nôn dương chỉ mùi nặng phiêu hoàn liên dương bạn xong học quân xong có lúc liền bạn được chân này đam bị áp lực cả si gam lực ní nâng khai từ chiều pro giáo được thùng mũi xâm nhập Campuchia ពលរដ្ឋទាំងអស់ត្រូវតែមានវប្បធម៌និងឥរិយាបថល្អហើយក្នុងនាមជាម្ចាស់ផ្ទះយើងត្រូវតែបន្សល់ទុកអនុស្សាវរីយ៍ល្អៗទៅដល់ប្រទេសដែលចូលរួមនៅក្នុងព្រឹត្តិការណ៍ស៊ីហ្គេមលើកទី32នេះផងដែរ